Ajawui khamataiya paobing. AFSPA ithumwui apam eina khuishok khavai Kohima kala Ukhrul District li mass rally zathaira. NPF wui one day political conference Kasom Khullen headquarter li aya sāhaira. Rights violations wui maramli Guwahati li khani thangwui camp rungmihaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganā ngarumsa. Otingwui otshot kala ithumwui apamli AFSPA haida khaleili makhamayā phongshokda Kohimali mi sorkhangasaina Draconian Act chi khuishok khavai protest sāhaira. Protest kasā chi Naga Students Federation na ngahoda Manipurwui Naga ngaleilila AFSPA khuishok khavai panglāk eina pohaira. Protest kasābing china placards li "Repeal AFSPA, Enough is enough, Stop killing innocents, Ban AFSPA" hikathā hi chithei ngaroka. North East wui regional parties Nagaland NDPP zangda AFSPA khuishok phalungra kachi phongshok ngarok haira. Oting otshotli civilian sākathat army personnel bing chili matukhuiranglakha eina tangda kala AFSPA repeal masāranglakha eina tangda victim bingwui shimkhurbing chinala compensation makhuimara jihaira. Ukhrul headquarter li kasā mass rally chili ANSAM president na thānda Otingwui victim bing chili khayākashi khami sāda minute akha chingri kahai mayonmiya. ANSAM na India wui Prime Minister Narendra Modi li memorandum mikasang chili AFSPA hi ngalāngda khuishok phalungra kala Indian Armed Forces na mitun mirak masālākla Naganaobingli yangsai kahai otsak saikora chi kupsangmi phalungra da kasir haira. Langmeida Nagaland wui Oting khali civilians 14 kapthat kahai mibingwui mashun chi kathak eina mashun makhui sāmi phalungra da ANSAM wui president eina secretary na shoi sālaga mikashok memorandum china panglāk eina kasir haira. ANSAM General Secretary AC Thotso na mass rally organize sāmi kahai DKS, Tangkhul CSOs kala rāngarummi kahai yarui saikorali ningkashi kachungkha phongshoka. NPF wui one day political conference Kasom Khullen headquarter li aya sāhaira. Conference chi 43 Phungyar Area Unit NPF na makhok khamina. Chili 43 Phungyar MLA Leishiyo Keishing eina NPF Centre Party Office Legal Advisor cum Manipur in charge Samuel Risom la vāzanga. Yesom NPF Unit Secretary, NPF 43 Phungyar Area Unit wui mibing, Phungyar Area Unit wui Working President Bijoy Chithung, NPF 43 Phungyar Area Unit Youth Wing VP Roshan Jajo, Kasom Khullen NPF Unit wui President SP Nganaokhui, 21 Shingkap DCC former ADC member Somi Mayar Awungshi, NPF MSU Admin General Secretary Honreikhui Kashung, kala 23 Kasom Khullen DCC former ADC member Thotshang Shanglai, athumla conference chili sharuk vākhuiya. NPF wui political conference chili Leishiyo Keishing na matuida hānga. Awo ayina aja rāshungda retmi kahai ngalei ngakra kahai hi ithumwui thotli mashimān ngasakpaimana. Economic untouchability wui maramli rinda ayin hi khiwui vang kasem khala kachi ana khangahān sai. Lui khavā, dukan sākhavai, hoksei, kaikhavai hikathāwui ayin leisaira. Kha aja ithumwui ngalei hi khi ayin leikhala kachi ngahānda law eina ayin kasem hi economic channel kasemna da Leishiyo na hānga. Leida khalei ngalei chili unprotected, unclassified eina haida lei. Ayin makhaleiwui vang khi category zangra khala kachi matheithura, khiwui vang khala jilaga law ayin masem maleithuda ithum kachihān leishilāk eina leida lei chiya ideology driven politics li zangsa kachi hāngda chitharan ithumwui ideology la chili zangra kala ithumwui mashunwui vang nganinglāksa kachi hi Leishiyo Keishing na katomsanga. Aya Kasom Khullen headquarter li kasā NPF wui political conference chili entertainment ranyila zangda Thangmeiso Shanglai kala awui team na laala sāchitheiya. Rights violations wui maramli Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland kala Manipur li makupsangrang kachi cases 40 nganāsangmi khavai Guwahati li khani thangwui camp rungmi haira. Chili National Human Rights Commission, NHRC wui Chairperson Justice Arun Mishra zangda NHRC wui members bing vāzanga. Police kala security forces wui fake encounters kasāla ainli chong makānda sākathat maleiphalungmara da Justice Arun Mishra na hānga. Khayonna chili karot li kāngasakda ainwui athishurda shongran tāki kachina da Mishra na hānga. Pao samkaphangna kachithei athishurda Assam BJP sorkar azingli ajakum May wui eina police wui custody eina yamkhavai kasālina da mi 28 kāda thihaira chiya. La Assam li fake encounters shokta lei kachi maramlila Delhi based lawyer akhana July li HRC li complaint thāsangda commission china Assam sorkarli notice mihaira. Kala chiwui case makupsangranga chiya. Complaint chili fake encounter hāngda khalei chi khamashung kaja encounter chi sākharekna kachi theikhuilāk haiakha compensation mikhavai, kala chili kazangbingwui tungli criminal case thāsangkhavai NHRC na hāngmi kapaina. Kha Mishra na hānga encounters saikora chi sākharekna da mahāngpaimana. Cases bing chi kachipāli kahāng khala ngarikrik leiphalungra, kachangkhat eina encounter shoklaga chili henda sākahaila leisālapai kachi Mishra na hāngda, chikathā phenda khalei chi mashungsāakha compensation mikhavai NHRC na direct sāra kachi hānga. Mon Oting Ochotli civilians 14 kāda thikahai maramli Mishra na kahāng state hi human rights body maleikha NHRC li rāpaiya. News report athishurda Otingwui maram chi NHRC nala yangsangda lei chiya. NHRC na Nagaland sorkarwui Special Investigation Team wui report kala Home Ministry wui shong einala khuihaira, kha aruirui case chi sub judice eina leihaokada chiwui maramli mahāngngaika chihaowa. Act akhawui constitutionality maramli ithumna mangasanpaimana, kha AFSPA kathā act hiva apply sāphalungraka masāra la khi district li katharan sāpaira kachi sorkarna mathālāk eina review sāphalungra da Mishra na hānga. District akhawui angaret mathāsanghaira kachi tharan AFSPA hi review sāphalungki kachina da Mishra na hāngsanga. Ana hāngluiya human rights violation khalei hi AFSPA khaleiwui vangna da generalize la masāpaimana, custody li thikasangranu, encounter kasāli thikasangranu, case kashok tharan ithumna avava yangsanranna da ana hānga. District akhawui angaret mathāsanghaira kachi tharan AFSPA hi review sāphalungki kachina da Mishra na hāngsanga. Ana hāngluiya human rights violation khalei hi AFSPA khaleiwui vangna da generalize la masāpaimana, custody li thikasangranu, encounter kasāli thikasangranu, case kashok tharan ithumna avava yangsangra da ana hānga. Mishra kala NHRC members bing china case bing chi nganālaga human rights violations wui vang lupā 20.5 lakh hi relief sāda milu kachi recommend sāhaira. Complaints rākazang mimaowui vang eina kachāng 19 manganāsangmipaila rāhaisāda NHRC na apam ngateiteidali chikathā camp sāra da khaleina. Ramrei azingtangwui P Mahangmina awunga akhana da achonthang blessing program singkakā maramli Ramrei Village Headman Shimthar Zimikna tharkhami phongshok haira. Zimikwui press statement li kahāng, achā kachāng tarik 15 thang National Judiciary Court na Ramrei wungpam maramli nguida khak tāmi kahaina chiya. Kala chiwui azingli P Mahangmi Ramrei azingtangna awunga akhana da achonthang tarik 16 thang blessing program singkakā chili Tangkhul Naga Long, Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Naga Aze Longphang, kala Tangkhul Aze Wungnao Welfare Association wui kathānabing, kala chiwui azingli khalei wungnao khipānakhana mavāzangkhamiwui vang awunga Shimthar Zimikna saikorali ningkashi phongshok haira. Shimthar Zimikwui statement china tharkhami National Judiciary Court na date 15 November 2021 thang tākhami khak chi Tangkhul customary law li chon khamakān order na kachi theihaoda TNL, TNWL, TNAL, DAWA kala Tangkhul wungnao khipākhana witness marākasā kala marāngarumkhami ranyena chiya. Kala hithādala tharkhami sādalei chiya date 17 December 2021 thang DD News li P Mahangmina khami statement li 1952 SDO Dienkham Ukhrul Music Case number 945 order chili pheisin kasā chi khanguina. Maramma order chili awungawui maram mazangmana. Kala order chila date 10 October 2002 thang Z Shimthar Headman eina P Mahangmi court lairikli agreement sāthang expire sākahaina chiya. Langmeida hereditary headman late Z Phaningshangwui 1969 acknowledgement athishurda P Mahangmi, son of late P Yangnoibana awunga sārāshumda leiya kaji statement chi kashong rānkapai semkakhui document wui pheisin eina khamatuithuina chiya. Hāngda khalei saikora hi yurwui judgment li khayā makashi maningmana. Kha yonda finding sākahai kala Tangkhul Naga customary law li chonmakānlaga tāmikahai khak order chili makhamayā sāda Tangkhul richumnao saikorali tharshok khamina da Ramrei Village Headman Shimthar Zimikna mikashok kapit chili hānga. Assembly elections marāranglakha Manipur authorities li arms mikasang 8648 kashung haira chiya. State sorkarna kahāng athishurda Manipur li license arms 55,300 kāda khaleina. Kala arms owners bingli athumwui arms chi police station li misang khavai hāngkahaina. Arms misang khangasak chi pre-poll violence marāshok khavai kasāna chiya. Manipur Home Department official na kahāng arms khaleilei nganaimeikap kachi police station li misangngarok khavai district 16wui magistrate bingna notification mingarok kahaina. Arms and ammunition leilaga mamikasang license kasingabing chili Arms Act 1959, Arms Rules 2016 wui azingli tandi mipaiya da hānga. Assam li Revenue Department wui akhava akhana leinop kakhuiwui vang tukhui haira. Debananda Bora kaho Hojai Revenue Circle Office Assam li ot sākasā akhava pa china leinop kakhui atam changli Directorate of Vigilance and Anti-Corruption na tukhuida maram chi rakhari khavai awui tungli case thāsang haira. Tukkakhui pao chi Assam Special DGP GB Singh nala confirm sāhaira. Karbi Democratic Liberation Front wui senior leader Jackson Ronghang li Assam Police na aya kapthat haira. Otshot chi Karbi Anglong District li aya shot out kasālina da hāngdalei. Achahon tarik 10 thang Karbi Anglong li khalei Rongmongwei Block wui construction site wui eina mi kathum tukthui kahaina. Akhava samphang haira, khani chi kali tuknar haili khala matheimana kachi PTI wui report samphanga. Karbi Anglong Superintendent of Police Pushparaj Singh na kahāng, kidnap kasā chili Ronghang hi matailāk kahai sharuk kakhuina kala a chi extortion activities lila zanghaira chiya. SP china kahāng Ronghang zatdalei kachi shāda police na search operation vākasāna, kala chili Ronghang eina police naomei ngakap ngarokda chili Democratic Liberation Front wui kathāna Jackson Ronghang thisang kahaina chiya. Karnataka State Assembly Session li Senior Congress Leader KR Ramesh Kumar na rape comment mida Congress zangda tarākhana makhamayā phongshok haira. Ramesh Kumar na kahāng rape shokphalung haoki chiakha, pitālaga enjoy sāhaomalu kachi chānhan leiya, kala ithumna angaret chi horzak eina khaleina da Kumar na kahāngna. Kala Assembly Speaker Kageri na chili manulaga react kasā video zatdaleiya. Assembly session chili MLAs bingna farmers bingwui issue ngazek khavai Speaker li atam kapoli member saikorali atam mihaikha session kathāda sāura khala kachi hi Speaker na hāngla members bingna kachichāwui tuitak khuihaolu kachi hāngda Speaker china Kumar li yangvālaga session hi control masārarthura la systematic sālāk eina mangā mavāpaithura, thāda situation hi enjoy sāhaomasa da kahāngli Kumar na rape comment li ngahānkakā kasāna. Session chili anina ngasansak hāngkhanganaoli khamanu thāda manungaroka. Kha Congress Party zangda party katei kala Smriti Irani zangda shanao MLA bingnala Kumar wui chānphor chili makhamayā phongshoka. Naoda Congress leader KR Ramesh Kumar na awui chānphor chi maphaning kazakla hāngphāphā kahaina da yonhaira kaji awui Twitter li phongshaka. Rape maram hi trivialize sāka da ngasan kasā maningmana kaji hāngda awui tui china sāzahaiakha pheomilu kaji hānga. House wui situation chi zakshina kahai eina chithāda tui eina pan katammana, khanaowali tui chekchingmei matuira kaji hi ana hānga. India li COVID-19 kakazā khalei tangkhaiva state phangā mangwui eina shokda lei, kala state bing chili Omicron kakazāla shokda lei chiya. Aya eina tangda hi India wui COVID-19 active case load hi 86,415 leikasāna. Kala chiwui ngachaili Kerala, Maharashtra, Tamil Nadu, Karnataka kala West Bengal wui eina 67,377 infections leida khaleina da Union Health Ministry data na chitheiya. Union Ministry of Health and Family Welfare na kahāng athishurda, India li Omicron cases hi ara shākha kāda samphanghaira. Maharashtra li hangmati kāda Omicron case chungmeikap kachi ngasāda lei. Chiwui thili Delhi li magada khani kala Rajasthan li tharāda shini da Omicron kakazā samphang kahaina. Union Health Ministry Lav Agarwal na kahāng, ithumna ngasungrā kahai COVID aku ranu, mutate sālaga variant kathar hiwui vang ranu, khangachā chek kachin COVID protocols chi shurphalungra, Indian Council of Medical Research wui Director General Balram Bhargava na la rākhara Christmas eina New Year khamayon hili COVID kakazā chungsangpailāk eina leiya kaji hāngda aruihon hi kharam ungvā sāphalungki kaji maningakha makazat phāmei, yarui kakazipla kashap eina tangda masāla phanit phanao, low intensity eina khamayon phāra kaji Bhargava na hāngsanga. Aya Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana da DSO wui report samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi thingkha shā chishat, hang chishatda chishat kashung kahaina. Arishang kala COVID Care Center wui eina mi akhali aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi khanimang leidalei jiya. COVID positive masamkaphang hi hapta akha shikha kāhaira. Kakazā mi suitālāk kachika test kasā mashing teomei kahai khala, chi test mashing eina positive mashing pāyanglaga theishingkhuira. Latluida khamataiya paobing. AFSPA ithumwui apam eina khuishok khavai Kohima kala Ukhrul District li mass rally zathaira. NPF wui one day political conference Kasom Khullen headquarter li aya sāhaira. Rights violations wui maramli Guwahati li khani thangwui camp rungmihaira. Aja pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.